Tere, tere, kes YouTube'i pere! Täna me oleme siin Pääskolas kahe tartlasega, Gert Salve ja Anti Saar. Siin üle pika ja mõttes on teha siis 5-2 osaga sõiti vahel, nii et tehke kõige paar käärid ja kirik. See mees siis alustab ja võtti videolle kirjutada, kumma poolt olete ja pange siis poistele palloga peale. Ja aame nüüd muusika ja teeme trikke. Ma alustan siis, et ma teen esimeseks trikkiks 3 Gustavo Needle Fly. No nii, Salve. Kohele nervis. Keri. Mis siit tuleb? 2-0 on seis. Kogu kohta. Yeah boy! Ma teen üks try on keel. 2-1! Chance? Chance, üks chance on mängu jooksul. So close! Jah. Ai. Kuidas üle? 2-1. Sealt mängist. Triple heel sisse. Nip. Poor. Backflip. Heel. Ma selle heel, ma mats. Triple heel sisse uuesti. No, what you got? Tõen ära siin. Aru. Street! Salve, bängi nüüd. 2-1. Salve, juhid. Mille fly.
ma ei tea, oota. Teeme... Ai! Mul ei ole õrna aimu kirjast. Okei, 3-6, paar. 3-paar. Ai, ei see puudu. No nii, jah. 3-6, vip, paar. 3-6, vip, paar. Kas sul flybox on pässas? Natuke imelikult viskab, muidu on. Peab harjuma. Peab harjuma. No nii. Kaks. Seis on miigis. Chance. No nii. Mis siit tuleb nüüd? Lasin terve reili ära. Alla välja. Terve reili. Jalle läks maha. Väga hea. Tuli aiti. Maha. Need. Vaatust. Vip. Vaatust. Kaks. Ja trikk. Vip, rewind, double. Mis siit tuleb? Sama või? Aigest vennad. Proovin 3-6. Paar uuesti. Jaa. Põmm. No nii. Go get it. Bangers incoming! Kolm-kaks ja liidripositsiooni on võtnud! Vaba! Nii, Kert Salve, millega vastab? Vastan... Jaa, ei olnud. On nii raske. Teeme... 3-6. Oppo 3-6, või nagu? 3-6 paar. Saavuse. Kai. 3-6 paar, minna aastaid. Joo, super Steve! Au! No nii. Ma ei oska Oppo 3 või. Proovime. No nii. So far, so good. Kolm.
siinkohal, millega... C-box. Fiebel. Fiebel kolmu siil või? Kus vaad? Näite mulle. See ilus box, see siin. Ai, ai, ai. Ma ei suuda kolmu siil, et Oh! Ojad! Alla! Ma mõtlesin, et sa teed nagu... Ei, no jah. Nii, edu saab. No nii. Oi! Andis kolm sul ja neli salvel. No nii, salve. Teen. Mille aga vastab? Mille küllatud meid? Kõik küllatud, no flips. Aja poisid leps kokku, et Sato sa ei tee. Sato, jah. Kui resi toob tarp, siis oskada. Võimalik. Oskab aga ainult, airbagi. No nii. Teeme... The full whip. Okei, me teeme fly midagi. Teen... Antrist. Ei tee, ma ei tea, oota. Aju on juba lühidus. Jaa, mul ei ole ühti trikku panna ta täna. Proovin. Kolmus paar või paar. Lügin ära tee. Kolmus. Paar või paar. Ai. Ja siis on minu kord jälle. Finish me. Mul seis on 4-3. Kerti oskas võita. Ma panen 3-6 võtmaks kulta. Oh-oh. Oi, ei. Finish him. Ja mis saab Kerts alla? Ma ei tea, mul on kaks traid. Kaks traid, Keri. Ära nii kui neid ees. Vaatame nüüd. Ja praegu kõikist panused sellele poisile on ilmselt silla. Aga ära ei tee. Proovi. No nii, vaatame. Üks ka, lõpu chance. Mis arvan, teeb ära või? No, võib-olla. Tai. Ja kas video saab läbi või läheb edasi? No nii. Ja meil on võitja! Hea võitja! Okei, aitäh! Ma tegelikult ju nii, et Saltos ei olnud, nii et Tartust ei muue mängu teiega või? Jah. Tai, suruga kätt ka. Ma tulen surme tegelikult. Hea töö! Ma proovin fronti üle. No nii, video lõpeks frontiga. Annete nüüd Salto! Et taas, täki mees! Joo! Lebo. Kaks Saltot, ma ei oska kumbagi. Aga hea töö sellegi pole. Tai vaatajad, selline lihtne video sellegi. Peace out! Siin mul ei oska nüüd!